Hello guys, nabonchauvin, welcome back to another video. Oh, tuni chulai kanu neo te in ahin, chule keiho in chu ahile, chu kho hi. Chu keiho in ahin, chu kanu neo te in. Keiho in hi, ata hi kimat tabang na, kimat ti dan chu bang um e vang ka kinai na. Pi le, chulai ka kum suh tan. Tuni video vlog chomcha kan sem ding ahin. Thanom tah in naveu hite, chulai hi houin. Chi houin ahin, chule kanunga ho Sunday school um pei pei kit in. Ngo gun. Tuni lha hi katupa Gugun toh vlog kan sem ding, ka uicha ho toh. Ka uinou ho, ka uipi ho. Chule langa Gugun, Gugun na, katupa Gugun. Jangkongpi jang a hung in, nikum a Aizawl na chun video vlog ho ahilou le neh khomna ho mukbang kabol bol jing ahin in, phat sot tah jouvin tukum a jong hin ka kimu khom han tan, tunin jong video kan sem khom han ding gun tala. Gugun nang jao sao te. Chi Gugun, Mister Gugun na. Chule langa kanunga khu Grandpa Oasis um ahi, guys, Grandpa Oasis ahin. Keiho in hi Grandpa Oasis a kya kinai hi. Chule tuni video kan sem hi, kan sem louna jeh hi ipi ham tile, phat sot tah video hin sem kha talou jeh uva chu tuni athah a, thah lili a video hin sem u ahi. Tuni exam kahin chai uvin, pre-council exam. Tulai dei banga video kan sem jou lou jeh chu ipi ham tile, ground langa kache te na. Keiho khu playground langa kache han ding. Chu video tunin sem na hung hi ding. Chomcha cha kan sem ding. Chule langa hi Grandpa Oasis ahin. Kanunga hi Grandpa Oasis ong. Ahung nom chan hung thei hi. Da gun chi so. Chule lai hi a gate ahin, ka vetsah diu chu a gate jong. Gate hon na vetsah ding e. Chu khu, ai khat ahin, ti sei dam a min kijihna na. Chulai hi gate ahin, chulai gate. Green hi ong. Chulai hi na chi nung val na chi nung thei u hin. Keiho hiche jeh a ka khu nom a nom chom ahin na. Mol hung machal jing u hen lang. Hung machal jing uvin tin, chule ahung kha nailou, hung nom nom vang jongle open hi jeng e. Ahin vang Sunday nia vang close ahi e na. Chi tupa ahin. Hi ti ta gun. Welcome back ta. Welcome back mipi te ho ti ta. Sei nom lou. Ka tupa in a ro sim dan he. Chule lai hi keiho main road. Main road hi pei, chulai hi ti sei dam langa, chung lang peh hoi cha le, chulai lampi jui tou peh a, Mizoram lang kilhung thei hi na, chulai lampi hi. Tipaimukh Road tiu khu, chulai lampi hi tan, ahin anopmo jeh ham ahilou le, asem phat behseh jeh lou jeh uva hi, kani, lai hi kani dukan. Lai hi kani dukan lai, oh. No, kan ti. Lai kani dukan ahin, keiho kho dukan um sun ahin. Ai, ka khut kham tai. Video ka sem kha tai a. Tunia pat a hi akham tah a hung kitha pei kit ding ahi. Hijeh chun nanghon jong neina vetpi ji jiuvin lang. Video hung kisem ding ho hi nom hih jongle, anopna thei chan in veuvin lang. Ground langa khun anaote ho, tute ho akichem uvin mong khun vet ding. Tulai phailei, phailei na vetsah uvinge. Chu phailei tan na. Chu phailei ho hi. Changdian phat ho, changat phat ho chun kichai kit tan. Gang mama jing in na phat le nikho ho jong hi jim poi na, guys. Atupa ho veu vo. Tupa gun. Nom nasah nam gang piang hi? Nom am? Nanu le nanu neo gang piang a, nanu neo koi na ngai jo am? Nanu neo na ngai. Acha. Ahivang nanu neo na ngai chena. Anu neo ngai ama hi. Gang piang a hung ngai. Ati le. Tukum ijat na sim ham class? 1. Class 1 na. Tupa Gugun hin 1 asim ahi. Pi le langa ho MLA pa Paulin Lalin jong in akisim ahin na. Che a in sim mang chu. Ei, gari lin tah khat hung e, khu e, nung lang. Chi gang tei gun. Ajim poi. Chi gari hung masanga ho. Ai kipot do lou le pai mi e, guys. Ajim lou be, guys. Oh, guys. Tam dan chu. Ti le lai hui ne, chin khu na. Pa Paulin Lalin akisa e in. Chi kyo ground ei tan. Damu le Christmas ahin, New Year ahin. Lai Sports kahin man diu ahi. Sports kahin man diu. Chu langa in um khoi le. Kapa Paulal le in akisah ahi na. Laiya ground hi veu. Naote tute ho kichim uvin ball. Ei lai kilunglut tapon na. Mo kichim hi veu te. Chu keiho khu ground hin, alen nom anom hi, plain that. Chu, mun ajang ajang, hampa jang ken tan nom anom hi. Khosung hi tulai tah hin, go jong go lou, kot jong kot lou. Alai lah hin na, anop nop lai tah, ahoi lai tah ti di dan hi. Ahung kot valang le, adap in, genthei um in na, ichi chi na kot deh don. Agot valang le vaikhun na. Hijeh chun tulai tah hi. Alai tah hi jin nom lheh jing e. Chu veu vin lang. Khosung hi nom anom hi. Chu hi gasei dinga, ka kho hoi ti um ham tile. Langa khu mol um, langa jong khu mol um kit, mol le mol kikah hi. Keiho hi kachen u hin na. Hiti ahi. Hui le gu kitho jong le hui chu, hui hi la, ipi ham hat lou na. Anom anom ji. Ata ni sat val jong le. Mol ho hin ali tabang khat a um ji na. Ale la mol kikah a hi vot ahin. Sat lai jong le, tabang sa jong le. Khuti behseh a lam kalang tate dinga sa ji lou na. Nom anom hi ti chu kasei hin tin. Ta. Gun. Tupa gu gun to hin. To ta lai. I keu ri cha. Ngai na. Ta. To loi to. Ta video an keu sa na. Tu ti ri lo na. Ta. Gu gun to chong kong keu ne na gun. Gun nom na sa am? Nom na sa na hin sei o. Pi a nom na sa ham? Oh. Ipi jeh a nom ham sei o. Ha? Ipi jeh a hi nom ham? Gang pi a hi nom ham? Oh. Mi ho hi pha na sa am? Oh. Gang pi a cheng ho hi pha na sa am? Pha na sa na. Koi hi pha na sa am? Koi ho hi pha na sa am? Oh. Pha na sa ho chu min sei ti. Oh. Khat bou hin sei ta le. Koi pha na sa am min sei ta gang pi a. Lunggou Sangte. Lunggou Sangte. Ok, Lunggou Sangte pha na sa na. Ginggou Sangte. Ginggou Sangte na. Phai, phai. Ichan chu ta na, gun. Na. Hey guys, nom mong mong jing e. Nom mi ati le kalva sei di um poi pi jong le. Video in sem kha ta lou diu a chu. Tuni rehearsal tabang tah ma chu in sem u hin na. Tuni a pat a idam u le video chu kang kang a in sem ji diu ahitai. Ti chu seidoh nom ta gom a chu video chomcha vlog kahin sem ahin. Mi kimkhat a dia chu manmo tah hi maithei na. Jong le video khat semdoh ding ding a la chu kahin sem hin tin. Anopna thei pen le ngailutna jal a hin vetpi ho jouse chunga kipa thu ang kahin sei in na. Idam u le next video hi picnic kache nau video ho hung ki upload maithei hin. Jeh chu idam u le kamalam hinkho uva hi exam kajo tah jiu va hi. Ma gun chu tate. Exam kajo tah jiu va hi. Tuni pre-council exam kahin jo tah jiu va chu picnic kakigon uvin na. Picnic kakigon uvin, chu picnic chu vlog jong kahin sem ding ahin, kadam a kache a na. Chu video che aban lang le hung ki upload ding ahi ti jong chu video chena lang hi toh lhon a chu kahin sei hin tin, chu video jong chu kipah le thanom tah a veche dingin ana kigong u hitin, thupi tah jong chu hipon na. Jong le video bana tohgon ahi a chu kahin sei hin tin, i channel u i video ho ahi toh lhon a chu akhosung u hi ve leu chun phailei ho jong te hun te ha, asei dan ke, ahoi chet, ija kasei bang ahoi chet na. Go behseh lou, ahilou le hing behseh lou ahin. Khosung hi anop lai tah ti ding ahi na. Pi jong le Christmas jong chu nai tol tol tan. Christmas jong nai tol lhon in gampam a um loi te ho, u te ho, nao te ho jong le na, loi te ho jong le namse se louvin lang, dama khosung ho nahung lhun uva, ikimu khom uva, nopna lam, kipana lam pang ahilou le, ipi ti sei ding ham, kisukhom ho na, inei uva damsel a ikimu uva, hinkho iman tah uvin ho jong, ana damsel uvin lang, tukum a hung doh lou ho jong chu, damsel uvin lang, kum kit hen lang ipi kum hi jong le nahung doh teng le damsel in kimu tau hite o. Kanunga gari khang kit e guys. Ipi jong le. Sung hi Vlog kan bol bol jing vang ahi. Doh be ji lou hin na. Tahi ka potdoh be ji lou hin. Cha chu tuni khosung vetsah tagom a chu vlog kan sem ahi. Ngo gun. Ngo la. Come on, man. Gari kha hung kit e, guys, kan ngo khun. Smart chet chet jing e na, view ven. Gari hile, pi hile, nga sei ding ahi. Pia. Nom e hi. Gari hung jong la nom, hung lou jong la nom. Na. Na gun. Kio khu hi, nop lou nom lou hi. I vet neo siang hi, mo nop nop jing na. Ti khat chu hi jeh a chu nom e. Hey guys. Nom mong mong e. Ngo, ngo, ngo gun. Pi na bo kung fu na bol ham? O heni e. Exam ka jou tauve heni tunia chu. Ke nai lou hi heni. Che hile, kani te in. Ko Lalneo te in. Tukan. Na, bang. Tukan khat bom sana kan piang na. Ha? Ya, tukan ni um na. Ema, kan piang na dia khat um che bo na. Ka khoi le, ka le viang na. Cha gari ngo hi. Grandpa si sa chi ho. Grandpa si sa chi ho hi. Chu hin tin. Kei ni in lang ka kilian ta in. Na gun. Da val ji in. Ngai lang va ta. Chang vio. Dukan bo. Hi ha. Chi dukan lou pia. Sa grandpa si se le. Chuma sim thei ya na. Dukan le ko la chum tang ma. Ka nei vang a chi tam. Khat chu la gun. I lut de le sum pi ngai chi chum jam ki sei ta ri le. Dukan ni bom jam. Chi grandpa si so. Lampi pam chat. Nang nu mo le. Only 20 na. Suna hi 20, jana 30. Chule chang he na khat ang ka neo vin. Chulanga khu. Chulanga khu, chang he na. Chang he na. Ban la hi kal tau la kyo ho vin ei tai na. Kyo enjoy tai. Lai kal tau le, lai kal tau le. Chai kal tau le, houin, houin sa ho kyo in. Chu hi tai. Chu hi tai o. Nice. Ko kham vale gun nong chai ra jong hat. Ha? Nong chai ra jong hat. Ka khoi kham vale. Lo hin bot ti mo. Hi tin tu to. Lo bot ta. Tu sei ta. Tu sei ta. Hello guys. A khoi lang khat tu ta kei tu ta bang chun. Hey, tu chun. Nang nin tu ing o. Hi sa re a. Video chu vian la na de de sei o. Ina sei re a. Sei ta ku. Sei ta pu ti khua ko mi ta. Sei ta. Sei o. Ka pu te khua kom ne ta. Video kap le le tong tong vetsah ta na nunga um lampi hong ho ya hoi ho vetsah na. Houin hong vetsah na. Cho char so e. Char sa ki koi no hoi ya hoi ho ho. Cho vetsah ta. A bon vetsah ta hoi ya hoi. Ka pu te khu ya nunga no le tin lang. Ta la. Namo ni din la hoi lo cho mi le kap mi na hung le le ta.